Malä, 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 malä mi di̱i̱t liɛm kɛ diɛl, a ci lat ɛ tɛth ɛnɔ, kä ta̱a̱ duŋ kɛl kɛ yɛ, kä nɛy. Täämɛ tëëkɛ lɛr ti go̱n ɛ bi nɛy kɛ tiɛm yɛ, kä lɛr rɔ̱ɔ̱n kä ti gɔw kɛ kui̱dan. Tëëkɛ ruac dämandan, ni ɣɔn Puɔt Kaŋ Col, kuäär diɔt min di̱i̱t kä South Sudan. Min ca la dhur yieen a kɛnɛ kuäärä ni Doctor Riek Machar kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛ cä wä. A jɛn tëëkɛ ruac mi cɛ kɔn lat rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir kɛ gua̱a̱th mi cä wä, ruac ɛmɔ go̱n ɛ bi nɛy tiɛm yɛ. An kä ruac ɛmɔ, ruac mi mu lɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. A ruac ɛ cɛ lat. Jɛ ruac ɛ go̱r kɔn a dee kɔn a liŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kiɛ dee Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wä kɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kui̱ tin cuŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛr. Kiɛ nɛy ti kɔn te kä kumɛ SPLM-IO. Ɛn wun mi ce̱tkɛ Puɔt Kaŋ cɛ ruac mi gɔaa cɛ lat ɛnɔŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ëë cɛ wä kä ruac ɛmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ go̱r ɛnɔ mi. Ti Nuɔ̱ɔ̱ri diaal te kɛn kɛ lɔc mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dee Nuɔ̱ɔ̱r dee a buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä dee Nuɔ̱ɔ̱r wut do̱r mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r dee luɔth ɛ do̱r diaal ɛ kɔ̱kiɛn. An kɛ kui̱c ɛmɔ go̱n ɛ bi nɛy jɔw ɛmɔ bi nɛy nöŋ yɛ. A kä bia tekɛ liɛŋ thi̱n. Kɛ kɔr kä mi canɛ jɛ liŋ go̱rɛ ɔ jɛn ɔ ci a ji̱ ram liŋ a kɔr kärɔa go̱rɛ yɛn ɔ bi rɔ rialikä. Kɛ tha̱a̱ŋdan ɔ bo̱o̱th nhiam kɛ jɛ a la Nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn täämɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r, a do̱r mi ca guic piny a do̱r diaal. A kä do̱r mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r jɛn puɔ̱nydɛ a do̱r mi bum bum ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ thɛl kɛ ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ thɛl mat. Ɛn täämɛ mi ti Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ mat a dee do̱r mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r dee tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ca dee luaŋ a do̱r ti kɔ̱kiɛn. Ɛn buɔ̱m ɛmɔni ɛ buɔ̱m mi ci Kuoth ɛ kam do̱r mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ni ɛ gua̱a̱th ɛ ci wä. Nɛy kɔn ɛ ci gua̱ndɔɔŋni kɔn cikɛ nyieny kɛ British ni wal. A kä cikɛ British ci kɛn ɛ tiam rɛy ro̱o̱l nɛ tekɛ thi̱n kiɛ muk nath kiɛ ro̱l nath. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ do̱r mi bum bum ɛlɔ̱ŋ ŋa̱ckɛ jɛ mɛn kawai. Kɛ ta̱yɛ dan ëë cikɛ cuɔ̱ŋ jɛ bum kɛ ɣöö gaŋ kɛn muɔ̱ndiɛn kä gaŋ kɛn gaatkiɛn kä gaŋ kɛn ɔɔkiɛn kɛ kuakiɛn diaal in tɔ̱ muɔ̱ndiɛn ro̱l nath. Kɛn nɛy ti cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn nɛy ti cuŋ muɔ̱ndiɛn i̱ wal a kɛn kɛn kɛ jiɛɛn rɛy muɔ̱ndiɛn. A kɛn nɛy ti gaŋ kɛ muɔ̱ndiɛn ni kɛ gua̱a̱th ëë cä wä kä ŋuɔ̱t ɛ te kɛn thi̱n mani in täämɛ. Amäni mëë ti kumɛ Sudan tëë thi̱n ɛnɛ kɛn cieŋ kɛ ro̱liɛn. Kɛ mal yieen kɛn ɣɔɔkiɛn, thiec kɛn gaatkiɛn, pur kɛn bɛlkiɛn. A kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä kɛn nɛy ti la li̱em ni ɣöö mɛn bi bi nhiamdiɛn. Bɛ kɛn ci kɛn raan a dɛp, duŋni ɣöö la dɛp kɛn ni kɛ duŋni ɣöö mi cakɛ dɛp. A cakɛ la luaŋ kɛ ɣöö bakɛ mal luäk. Ɛ kɛn te kɛn kɛ nyuur jal mi gɔaa mi ci ram mi kɔc mi cɛ ben kiɛ raan ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn. La kɛn a käm duth mi di̱i̱t kä la kɛn a nyuur bay ka̱m tin diaal an go̱rɛ. A nɔmɔ ɛ ciaŋ mi tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r ni wal kɛ gua̱a̱th ëë cä wä. Kɛ kui̱ ɛmɔ an tëë nɛy yɛn diaal kɔ diaal ɛn ɣöö bia rɔ pal piny kɛnɛ kɛɛl. Ɛn bia liɛŋ ka̱n kä jɔw mi ca lat dämandan ni ɣɔn Puɔt Kaŋ Col kɛ gua̱a̱th mi cä wä. Ɛn jɔw mi gɔaa kɛ kui̱dan diaal go̱rɔ dee rɔ pal piny dee jɛ liŋ. Ɛ mi ci ram mi kɛn rɔ mat kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɛ ni wän a go̱rɔ dee rɔ mat kɛ buɔ̱n ɛmɛ. Kɛ ɣöö dee buɔ̱n ɛmɛ dee jɛ guɔ̱r kɛ dee jɛ subscribe. Ta̱yɛ kɛnɛ kɛɛl. Kɛ nhiam ni rɛ minister, Honorable James Oth Mai, larɛ jɛ malɛ. Larɛ jɛ malɛ. Ni rɛ members of parliament diaal ti ben, both national kɛnɛ state, larɛ yɛ malɛ. Ni rɛ waziri kɔn kä wilaya ti ci ben cikɛ te ni̱n ɛn wanɛ kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö bi parliament bɛ wä kɛ gua̱a̱dɛ ni rɛ kɛ. Ɛn bä ni rɛ commissioner da̱ŋ rɛw tin ca kɔn nyuɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaar ɛmɛ. Dhɔr ɛ ci ko̱o̱ri nɛmɛ bä kɛ jiö tɛth lɔcda kɛ min cia lät kä nɛɛkɔn. Ni rɛ kua̱r cieŋ ti ca wec ɛmɛ ca rɔm thi̱n kɛnɛ ŋuɛ̈ni dhɔaar ɛmɛ ti ci kɛn rɔm thi̱n kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ ca cieŋ pärɛw. Ɣöö bi dhɔr ɛmɛ ŋot. Ɛ duŋdun. Yɛn iti nyuur. Kɛ bi ni yala pa̱nynikun ti. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ. Ɛn tëëkɛ nɛy ti bä ka̱m ner mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tin bo̱o̱th kɔn luaak Kuɔth. Ko mi ci raan tekɛ riɛk, gua̱a̱n la riŋ thi̱n ɛ luaak Kuɔth. Mi ci duer dui̱r, ram mi la riŋ kɛ jɛ ɛ Kuoth. Ci raan luäŋ ɛ pälikä. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial pälɛ kɔn diaalikä. Ben yɛ la̱t ɛ lɔaac. Ɛn cäŋ ëë cɛ tuɔɔk. Ci Nyayat kɛnɛ wutdɛ cɔal i̱ Kɔaŋ Patuɔmɛ cikɛ ben kä. Ci kɛn i̱ jiök puɔt. Kɔn te dee kɛ program in ëë lath piny ɣöö dee tuɔɔk kä Nathir. Duŋ palä. Lakin guic nɛy ca kɔɔp bi luäŋ bɛ pak. Ko na bä na gua̱nh ti gööl. Nɛy ti bä gua̱nh ti nanaan. Bɛ pak. Kɛ ɣöö thilɛ tetdä duɔ̱ɔ̱r. Cä kɛ jiöc. Tëë ram kɛl i̱ riɛl ro̱l Gaa-jiök mëëdan. Cɛ wä mi jɛ wun Gaa-jiök tëë wun mi tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ di̱i̱p man rɔ̱kɛ. Cɛ dee thiec i̱ ŋuc tuɔɔk kɛ dee ŋa̱cni ɛ tëë mi lot ɛ thi̱n. Cɛ kɛ jiök mi tëëkɛ ji̱ käny ti ci tetdiɛn mat. Cikɛ rɔ rialikä kɛ dee kɛn jaat tuɔɔk bä rɔ matkɛ kɛ ɣöö derɛ tuɔɔk. Ɛn cɛ riet kɛl mi cä la̱r kä mëëdan. Cɛ David Kɔaŋ cɛ thiec cɛ jiök Kɔaŋ. Nɛmɛ cia bo̱o̱ loc ala duŋ siasa kä. Kɛ ɣöö mëë duŋ siasa kä cä tetdä bi la̱th thi̱n. Kä mëë luɔtdä githithni. Siasa mi ca nööŋ luaak Kuɔth. Banɛ thɛ gua̱a̱ banɛ riŋ thi̱n. Gɔaa ni ɣöö nɛy lɛ raar. Mi cɛ kɔ ku la dhalɛ cɛ kɔ gey ba ku lɛ ri̱ŋ kä yɛ. Muɔ̱ɔ̱n nɛy bä ŋa̱r rɛydun. Bi tuur a lɔw. Cɛ bi gɔaa. Ɛ jɛn ɛ dual kɛ David. Ɛn mi cia lat kä Nathɛrɛ. Gua̱a̱ bia nyɔk lät ni thi̱n thaarɔ. Gaŋɛ jɛ kɛ nɛy. Ko̱r rɛw tin bi yɛ yiar kɛn tin. Kä go̱o̱r ɔ bäkɛ lat yɛ. Bi yɛ yiar wuni da̱a̱r rɛw. Ɛn mɛ gɔaa lät yɛn ɛ kä ro̱o̱lanɛ. Ci ma Nathɛr kä rua. Rɛy Junub kɛɛliw mäni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Wuni da̱a̱r rɛw ti te wut kɛɛl thi̱n. Ɛ wut mi cɔal i̱ siasa. Ɛ jɛ wut in bi yɛ yiar kɛ nhiam. Ko̱ muɔkɛ rɔ cɔr rɛydun. Wä nɛy ri lan i̱ siasa. Bakɛ yɛ da̱a̱k bia piɛm. Ɛ wut ɛ nhiam. Wut ɛ rɛwdɛ mi bi ɛ yiar. Ɛ wut ɛ naan cɛ lɔcdɛ woc kä kuakɛ. Cɛ lɔcdɛ tuɔm kuak nɛɛni kɔ̱kiɛn. Mi wëë ken ciarɔ tit. A bi yɛn duɔɔr no̱o̱ŋ kɛ ciötdɛ. Ɛmɛ lätdiɛn ɛmɛ. Kä bi ram kɛl. Bɛ tetdɛ ben a läth thi̱n cɛ bi wä bɛ dak. Ɛn tiɛtdɛ jɛ kä wun da̱a̱r rɛw ti. A ci däk kɛ no̱o̱ŋ mal. Ɛn rɛy rɛɛk Nathɛr. Ɛ ci ma kɛt bɛɛk. Cäŋ dämɛ jɔak thi̱n. Ɛ cäŋ kä 19 kä pay ŋuan kɛ 2014. Nathɛr Conference. Mëë la̱t kɔ kɔn ji̱ IO. Cua kɔ la̱t ɛ wanɛ. Cu nɛy thok cäŋ 18 kɛ cäŋ 19 cu nɛy jiɛɛn wä nɛy gua̱a̱ malä kä Adith. Ka rɛy rɛɛk Nathɛr nyɔk döny. Mëë wä döny i̱ ɔ ci wä bikɛ gëëkɛ. La jiɛn ɛ dhɛl nhial ba tua̱ŋ ɛ yɛn. Kɔn ya wä ren ɛ kɛɛt bɛɛk ɛ wä ba cop ci nɛy ɛ ŋäc. Lakin min di̱t ni jɛn mi leny tëë diaal tëë ci tuɔɔk. General Nhial ɛ wä dhɔr ɛmɛ. Ca läp kɔn ca kɛ yiäk thi̱n. Täämɛ la raan ɛ li̱w kä Jubɛ. La raan ɛ li̱w kä Jubɛ. Banɛ la raan naŋ kɛ cäŋ ba wä tɔ̱w cäŋ. Ɛ ɣöö ca lap yiäk ɛ wanɛ ɛ jɛn guur kɔn ɛmɔ. Ɛn Nhial yɛn ɛ wut cɔal i̱ Turik. A thil ram lɛl jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ order mi bäkɛ kɔn. A raan kua naŋ ram ɛ cɔɔlɛ ram ɛ cakɛ ɛ raan ɛ naŋɛ. Ɛn dee go̱rɛ ba la̱r yɛ. Rɛw riɛnikä ɛn nɛ gaari. Tɛ̈ri tëë ci rɔ jiɛɛn rɛy dhɔaaran. Wëë kä kua̱r buɔ̱ŋni Kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛ commissioneri. Mi ram mi dee col kɛ ci nuɔɔrä yɛn commissioneri. Mi ca raan näk dhɔr ɛmɔ yɛn kua̱r buɔ̱ŋni canɛ col. Rol la wanɛ mɛ mi la na col kɛ kɛ ɣöö maar na kɔn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋni tëë ni ria̱k ɛ col thi̱n kä cakɛ maar kɛ ɛ ɣöö bi rol ɛmɛ bi lia̱a̱ bi ŋuɔk rɛydɛ. Ɛn kɔn mi tekɛ ram mi ci li̱w ka mi ŋak kɛnɛ ŋak col ni jɛ. Lar ni mɛ ko̱o̱di kɛ kɔr ni̱n ti ci wä. Ci Ciëŋ Duɔth kɛnɛ Ciëŋ Yɔa Diɛŋ kä Wulaŋ. Cikɛ rɔ nyɔk ɛ näk. Ɛn kɔn diaal manɛ te dan ko̱o̱mɛ ci tuɔɔkɔ mi te ram ci duth muun a ratdädiɛn yiëëdɛ ci nyɔk ɛ wä muun ɛ nyɔk. Lanɛ thi̱n kɔn diaal. Cɛ tuɔɔk bä kä Ciëŋ Dɛɛŋ kä rɔɔdiɛn kä Wulaŋ ŋuɔ̱ɔ̱ŋnɛ jɛ. Lanɛ kɔn diaal a thil ram mi nyɔakɛ yiëëdɛ kɛ naŋ ɛ mac. Ŋuɛ̈ni diaal a ruac naak ciötdiɛn kɛ ri̱cnikä. Mi tëë ni dee kɔn luäk ɛ gɔaa kɛ gua̱nikɔn. Ɣän gari ba ŋi̱i̱c ɛ na jiönɛ. Cɛ wä guɛc ɛ mac ɛ kuek dho̱l kɛ ɣöö bɛ duac Lɔw la wee duec ciɛ gɔaalɛ. Kapɛ yɔ̱ŋ di̱t mi ti kɛ puɔ̱ɔ̱t. Ɣän gari mac ɛ ca koki. Kɛ ɣöö di̱t muun guur gaŋ kɛ jɛ. Cuɛl duac Garguur lɛn. Kɛ ɣöö Garguur mɔ gaŋ yɛn mundun kɛɛl. Gaŋ yɛn dhɔrun. Gaŋ yɛn mänkun. Gaŋ yɛn gaatkun. Mi wi̱i̱ jɛ luɔcɛ bi pa̱a̱r kɛ raan ba ŋic. Ɛn cuanɛ päär kɛ raan ba ŋic. A jɔc ɣöö gaŋ kɔn ni wecdan. Ɛn dee riet ɛmɔ dee la̱r yɛ. Ci nɛy ti ŋuan ruac kɛ Nathɛr, Nathɛr cɛ dak. Nathɛr ni wal tëëkɛ ciöt mi bumbum. Tëë ciöt mi gɔaa. Luɔ̱thkɛ kɔn kä Jinub Sudan. Gua̱nikɔn i̱ nyuur wanɛ mɛ ti. Mi ci raar rɔ lat ɣöö ba kä Nathɛr luɔ̱thkɛ jɛ. Ɛn ɛ Nathɛr kä kɔn ji̱ käny ti i̱ nyuur wanɛ mɛ walɛ. A ci pɛn kɛ ciötdan. Kɛ ɣöö bä yɛ la̱r kɛl. Ɛn ɛ la Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ col. Dee rɔ kɔak. Lakin kɛl in bum kɛn ɛ ruac kɔn ɛ gatdä. Kuecä ɣöö bi tëkdɛ bɛ lɔ wuɔ̱ɔ̱di. Kä raan mi ci cop kä runi 30. La thiec ni Kuoth ɛ Kuoth mi ti kɛ gat. Bi wä Kuoth gatdɛ mi ti̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö run derɛ ti gɔw ni kɛn wi̱i̱da derɛ kɛ dɔ̱r la̱t ti lany kɛ ti ɛ la̱t ti. Ɛn lanɛ gaat ti bëë tɔ lanɛ kɛ kä. Kä lanɛ kɛ ɣöö banɛ Nathɛr. Banɛ nyɔk loc thi̱n bi na cieŋ rɛydɛ bi gaat kɔn mi tëë mi ka̱n la̱t. Dɔ̱ŋ dee kɛn lɔ la̱t ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱k gua̱a̱th ci ben ɔ. Ɛn lanɛ rɛydɛ. Ɛn dee diɔ̱k lat kiɛ rɛw. Mi nhiam kä cɛ lar commissioner mëëdan. Kä nɛy mat kɔn ram mi ciɛ James Wuoth. Kä nɛy mat kɔn ram mi ciɛ Gabriel Cäŋ Caŋ. Lakin ŋa̱cɛ jɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ci kɛn ɛ dee lo̱k. Kuɛn ɛ nɛy ti kɛ kɔn wuziri kɛɛl kä Jubɛ ti gaat ji̱ käny. Ɛn gar mɛ canɛ mat gua̱a̱mɛ ɛn walɛ. Duel wanɛ tɔ wanɛ mɔ banɛ renovated. Moc yɛn wä li̱em ni kumɛ. Ɛ ɣöö bɛ ben kɛ ciökɛ i̱ bɛ bä lät kä yɛ bi män i̱ dhɔl i̱ ka̱n ɛ bul. Banɛ la̱t kɛ pua̱ny kɔn. Ɛn liŋ yɛn ɛ banɛ la̱t kɛ pua̱ny kɔn kä banɛ la̱t i̱di. Ji̱n pek luäŋ ɣädu mi ti̱i̱ kɛ rial kɛl. Yuɔr yɛ piny kɛ ɣöö pek luäŋ ɣädu. Mi te ram te yio̱o̱ rɛw bɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö luaŋdɛ. Mi te ram te yio̱o̱ diɔ̱k bɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö pek luäŋ ɣädɛ. Bi gua̱n yio̱o̱ni dhieec bɛ yio̱o̱k da̱ŋ dhieec la̱t mi wanɛ kɛ ɣöö mat. Bikɛ a yio̱o̱ wäl ba duel walɛ mɔ ba renovated. Ɛn ɛ lanɛ jɛ. Rɛwdɛ ɛ duel gɔ̱rä. Banɛ nyɔk renovated. Duel gɔ̱rä danɛ mɔ. Cä commissioner jiök mëëdan kuɛ assess. A wa guic ɛ engineer i̱ ɛŋu mi derɛ naŋ ɛ kɔn. Bi na luc ni pa̱nyni kɔn. Palä mɛ mi cia lat walɛ. Thol kɛ jɛ kɛ jiɛm ni nath. Kä nambär di̱i̱t mɛ mi cia mi̱ethɛ. Kɛ ni̱n diaal ti̱ti̱ni mi cia wee cia tetkun mat cia dee luäŋ. Manat mi canɛ kɛ jek ɛn duel walan kɛnɛ duel gɔ̱rä dan ɣöö banɛ kɛ rialikä. Dee nɛ luäŋ. Cä kɔn dee nyaŋ. Ɛn ɛ la puɔt mɛ bä cop kä Jubɛ mɔ bä tok bia liŋ. Bi rat idiɛn kä gaat ji̱ käny. Kuɛ dhɔr ɛmɛ ciɛ dhɔr ciɛ nyɛ liɛɛth. Kä rɔɔdiɛn dhɔr ɛmɛ la̱t jɛ mëëdan lɛ dee kɛn ji̱ käny diaal ti̱ti̱. Ɛn canɛ nyɔk loc gua̱a̱dɛ. Ko̱mɛ a 32 state da̱a̱k. Gar kumɛ cua jakä headquarter duŋ wilaya kädan. Inɔ bo̱o̱run mi tekɛ dɔ̱diɛn ɛ a da̱a̱k mi a kɔn da̱a̱k ɛ Makal. Dee rac ɛn headquarter ran. Gɔaa wä banɛ lat ɛ kɔn. Ɛn cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Airport ɛmɔ, commissioner. Ɛn cä waŋ kɔn thop. Canɛ tuɔk ɛ waŋ. Mi thil gua̱dɛ kɔn kɛrthɛn jek thi̱n. Canɛ thop waŋ. Banɛ kulɛ dhiey. Banɛ woc rɛy airport ɛmɔ. Kɔn cakɛ tek ni rɛw. Dee nɛ ben pan. Cɛ te ti ŋuan ti nɛ pen ben. Tëëkɛ riɛk nhiali. Ti dual ko̱o̱dɛ nyuur kä Nathir. Tëëkɛ na bä ti ca rɔ rialikä. Ɛ ɣöö cakɛ dee cop ɛn wi̱c ɛmɛ kä Jubɛ. Lakin kɛ buɔ̱m Kuɔth ci Kuoth ɛ rialikä cakɛ ben. Kɔn mɛ daan ca nɛy duac dual kɛ airport. Ca wä ri nhial. Ca makanɛ dee ca woc i̱ tëë mi jiäk thi̱n. Ɛmɔ yɛn wä kɛ jɛ bɛ pɛn. Thɔba ram i̱ yɛ gɛr ca wacɛ kɔn pɛn ɛ wi̱cɛ. Ci Gatwec Puɔc mar bä cɛ kɔn pɛn ɛ wanɛ. Ci Gatwec Puɔc ni ben guil kɛ airport cɛ wä gari. Ɛ jɛ Nathir ɛ da̱ŋ lo̱c yɛn thi̱n. Ci nɛy jiɔa ca wä i̱ gar kä bɛcɛ. Kɛ thok bɛcɛ. Jiök nɛy cuarɛ wä. Cakɔ lar kɛ ɣöö bä nɛy kɛ ciöt Kuɔth. Kä bä ni nɛy palä. Cakɔ bi pɛn. Ka̱n kɔ pɛn kɛ bända kä cakɔ bi pɛn kɛ luɔcda jɔk. Kɛ ɣöö Kuoth nööŋ nɛy. Ɛn mi tëë ram mi ci lät kɛ ɣöö nɔ Nathir ɛ dhɔran. Riet ɛmɛ jɔakdiɛn bä guut kɛ ɛn nɛ. Yɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ political parties. Kua IO, kua IG, kua SSOA, kua ŋa. Nathir ɛ dhɔran kɔn diaal. Mi ci raan ɛ go̱r bee kä Nathir, ber kä Nathir. Kɛl ɛ banɛ tit. Ɛ kɛl kä ruaadɛ. Cuanɛ siasɛdan. Cuanɛ naŋ thuk dhori kɔn. Cuanɛ siasɛdan, cuanɛ nɛ kɔn dääk kɛ jɛ. Kɛ muɔnɛ nɛ kɔn wä daak, banɛ näk ni kɛ, ci kɔn bi la̱t ni kɛ. Ɛn mi ci raan ɛ bä. Cuanɛ rɔ kueth. Cɛ gɔaa. Kɛ muɔnɛ wä yieth wä pa̱ny ni kɔn. Cɛ rɔ bi luɔt kɔn jiɛkɛ. Kɔn mëë wä nɛy kä Jubɛ kɛ mal. Cakɛ wä kɛ dɔ̱diɛn. Mëë wakɔ kä Jubɛ wä nɛy kɛ kui̱ malä. Ram mëë tuɔɔk wä kä Jubɛ kä ji̱ IO diaal. Ɛ jɛn ɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ cuŋ nhiamdun. Wakɛ cäŋ ɛ bä kɛl kä pay 11 kɛ 2018. Mëë wakɛ ci Doctor Riek Machar cɛ jiɛc nhiam nath cɛ jiök Puɔt bi wä kä Jubɛ. Mi ba ji̱ wä näk ɛ Salva kɛ ci wä kä Jubɛ bi pa̱a̱r kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca näk mëëdan. Cua nhɔk. Ciɛ dual ɛ ɣöö bi Junub Sudan bɛ tekɛ mal. Kä gaat dhɔaar ɛmɛ gua̱a̱c nyuur kɔn thi̱n ɛ walɛ. Ci nɛy ti ŋuan cɔwkiɛn duɔth thi̱n. Kä canɛ kɛ bi luäŋ kɛ wat. Mi tëëkɛ mi dee mal nööŋ ɛ bi tëk nɛɛni kɔ̱kiɛn bi ɛ gaŋ ɛ ci raan mi nyɔk ɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn den ɛ latdɔ. Ɛ jɛn ɛ naŋ nɛy kä Jubɛ. Kä jɛn ɛ bi nɛy jakä tekä Jubɛ. Kɛ ɣöö a thil ram mi nyɔk lia̱a̱ kɛ mac mi na̱kɛ ɛ South Sudanese. Ɛ raan na̱kɛ Kuothɛ mëë cak jɛ. Ɛn dee go̱rä bä la̱r yɛ. Dee go̱rä bä la̱r yɛn ɛ bä. Mi tëëkɛ ti liŋ yɛn ɣä Jubɛ. Raan cia yunh rɔ maacdɛ. Lamnɛ ja̱ lanɛ. Kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k. Ba kɛ tim. Bi na ruac thi̱n. Ɛ jɛn in kun al tekɛ kumɛ kɛ jɛ. Ɛn mi ɛn raan mi ci duɔl liŋ. Cua kɔŋ ni macdu. Lam lɛl kɔn thi̱n a gar iŋ wi̱i̱ tuɔɔkɔ. Kɛ ɣöö banɛ lat. Ɛn yɛn mal ɛ tekɛ Jubɛ mɔ. Kä tekɛ Nathir walɛ. Gɔaa kɛ kɔn diaal. Lamɛ jɛ lɛt. Ɛn nɛy tin kɔn i̱ ɣöö ni Nasir. Tin te luäkiɛn kä Nasir. Particularly gari dhɔaran Cië Minyɛl. Gari buk ja̱a̱ŋ wanɔ. Gɔaa. Ɛn ɣöö ni rɛɛ kä Nasir thilɛ mi dui̱r thi̱n. Ɛ dhɔran. Kä bo̱n ji̱n wi̱i̱ luɔɔdu. Ɛn ɛ na ci nyɔk jiɛɛn kä Nasir. Mi tëëkɛ ram mi ŋot. Te go̱lä. Ɛ ɣɔɔ kɛ nyuŋɛ. Mi tëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Nasir. A bi luny dhɔrɛ. A luny dhɔrɛ. Ko̱mi kanɛ cäŋ kɛɛl. Ɛn mi naan mi copä. Cɛ wuni Bar Gɛdhɛl nɛn. Do̱ny kɛ bul. Thil duerɛ te rɛydɛ. Ɛ cuɔ̱ŋdiɛn. Ko Nasir te rɛy muɔ̱ɔ̱n Jinub. Ɛn mi ci raan wä raar gari. Nyuuri Sultan. Mi ci raan wä raar. Nɛ la na pin. Te la wa ci luaŋ thiäŋ. Daa te ram lɛ luaŋ thiäŋ gari. Ɛ? Ko duɔr ci na cop mäni kɔn gari ciɛw ciɛw ti jiök nɛ ci luaŋ thiäŋ. Cɛ gɔaa. Ɛn mi ci raan wä jal. Palɛ jɛ. A wä jal bɛ luny jɔk. A raan ca guɛɛr. Cɛ rɛw mi raan a bä rɛɛk bä. General Nhial a la bä rɛɛk ka luɔc raar a ca guɛɛr. Kidɛ bi dhɔran bɛ gɔaa. Kidɛ bi dhɔran bɛ gɔaa. Ɛn bä ruacdɛ guut kɛ ti̱ti̱. Ɛn latdä ti̱ti̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Kɛn te lätdiɛn kɛ ti, ti cia la̱t ti walɛ. Ni kä wuɔ̱ɔ̱r in wur kɛ kɔn. Ni kä nyuur nyuur kɛ yɛn ca̱ŋ yɛn ideality. Mi ci ɣöö te lɔcdun kɛ Kuoth cia dee luäŋ. Lätdiɛn ɛ kɛ ɣöö lotdiɛn jɛ bia dhɔrun bia lät ikä. Ɛni Kuoth Nhial ɛ cak mun ɛmɛ. Kä cak ji̱ kɛ thok ruac kɛ kɔnɛ. Thilɛ mi cɛ dui̱r. Lotdɛ ni jɛ ɣöö bɛ kɔn cak rɛydɛ. Kɛ dhɛmɛn ɛmɛ. Kä mi tëë riɛk ti tuɔɔk rɛydɛ. Kɛ kɔn bikɛ luäŋ tɔ. Thil nɛy kɔ̱kiɛn. Yɛn nɛy ti ciɛ jek ti. Ɣöö bia mal nööŋ kä Nasir. Bia mal nööŋ rɛy Jikäny. Bia mal nööŋ dhɔran kɛɛliw. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Kä dee kɛ yɛ, thank you so much. Kɔn ci ni mɛ a lar mi daan ram kɛl ci puaar. Ɣöö bakɛ luny jɔk. Thaban nɛy ti yɛn nɛy ti. Cɛ thiak bä ɣöö bakɛ jɛ kɛɛl. Ɛmɔ nɛ luny jɔk bi raan ɛ cupä dɔ̱ŋ ba i̱ lor ciɛ gɔal wärɔ. Mi yɛ jäkä nhiam. Ko moc yɛn rɔ däk piny. Ruɔl nath dee la̱t. Mi cakɔ nhɔk ruac wanɛ mɛn tämɛ yi raan ruac ɛlɔ̱ŋ. Mi jäkä nɛy ri a rol ɔ kä ji̱n politician ɛ rat dädiɛn ɛ thilɛ rial i̱ yuɔr piny thi̱n. Cumɛ cumɛ kɛn yɛn nɛn. Ɛn ci lɔcdä tɛth. Thank you so much. May God bless you. Kä bia tekɛ mal. Bakɛ wä kä Jubɛ. Banɛ rɔ nyɔk jek kɛ ciöt Kua̱ran Yecu Kritho. Thank you so much. Ɛ nɔmɔ a jɛn ruac in ci kua̱r ni Puɔt Ka̱ŋ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ëë cɛ wä. A kä ruacdɛ a ruac mi cuŋ kä pen a guäthdɛ kɛ tha̱a̱ŋ tiɛn cɛ lat kɛ jɛ, cɛ lat kɛ jɛ ɔmɔ ɣööŋ. A kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn liɛŋ kɛ diaal kɛ ɣöö ca rɔ pal piny kɛ tha̱a̱ŋdun kɛɛl kɛ nɛy kɛ ɣöö dee yɛ liɛŋ kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ mi jɛ ram kɛn channel ɛmɔ go̱o̱r, go̱o̱rɛ jɛ nɔ di channel ɛmɔ di ku go̱o̱r. Kɛ ɣöö dee jɛ subscribe kɛ ɣöö dee ji̱n ram kɛl kä buɔ̱n ɛmɛ kɛ ɣöö ɛn liaarɛ ci nɛy ŋunɔ. Ma dee ji̱n ram kɛl kä nɛy ti kɔn bi ca jɛ kɛ nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia tɛm mal.